Mari Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskachakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun kay chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chayna redes sociales plataformas digitales nisqantakama riki lluqsiykamuchkanchik kay programallanchikwan redes sociales nintaqa riki YouTube, Facebook nisqantakama chayta riki plataformas digitales chayta maskaykunayki chay Google nisqanpi riki aw Radio Jariventos o rimariyninchik nisqanta chaypi tariykunki chay plataformas digitales kunata riki mayqintapas chaypi uyarikunki kay programallanchikta. Añaykuyllay, rimakuykullay, muy buenas noches, bueno, kimsan sutipi riki aw aymara, quechua, España. Llapallaykichikta rimakuykullaykichik wawqillaykuna pallaykuna kay kunan sumaq tutapi riki chaykaramunchikña riki wasichallaykiman llaqtachallaykiman kay programallanchikwan hinaspaqa riki haya qamkunapa punta nikichik imaynalla kaykunalla kachkankichik taytaykipa sutinpi chaynataq riki riki tayta Alejandro Alvarado chay paytapas rimakuykunchik y ayllunkunata llapallanta riki kay sumaq tutapi. Chaynaqa riki willakuykunamanña purawllaman qhawarisunchik puririsunchik wawqillaykuna panichallaykuna kay willakuy chayarimun rikaw bueno kay llaki willakuyra bueno qallaysunchik kay huknin willakuywanraq rikaw imaynam chay huklawnam chaykunchik bueno kaytaqa qayna punchaw qhawarirqanchik aqayninpa qayna punchaw mana riki tuqsimurqanchikchu rikaw mayna wayra wasinchik prendisqanrayku chaynaqa riki kay rabia de gatos chaysi kachkan riki yunka lawpi ña willariykichikña riki para parakunapi riki masupas lluqsiykaramuchkan machayninmanta misichakunata riki kachurqarichkan y chaynapi riki wakpi misi karunman kasqa riki rabiayuq y chay riki kachurun iskay warmakunata riki aw iskay warmi warmachakunata chunka watachastakama kay Santa María de las Nieves nisqanpi Amazonas suyupi wawqillaykuna pallaykuna y chayqa misillankuya mana sapaq misichu misillanku riki cualquier misichayuq uywachayuqqa asuykunku hapiykunku confianza riki aw y chay kachkaptin seguramente rabiayuq kaspan chay misi kachullarqa wawqillaykuna panillaykuna entonces kaykunamantapas cuidarikunaya riki aw kaypi a ver rimakuykulla riki aw rimakuykulla bueno rimakuykulla riki waka Vinchoslawpaq mama Anki imaynallam kachkanki Angélica reclamawanki riki rimaykamullawankichus mana saludaykamullawankichu mistipi mana saludaykamullawankichu nispa chaqa Vinchoslawpi kaqta saludaykullanchikmi chaynataq riki kay Arizona lawpi Andrés Lozano igual qamtapas rimakuykullayki riki wawqichallay chaynañataq riki kay wayra wasi uyariqkunata riki llapallaykichikta rimakuykullaykichik. Bien, chaynaqa riki kay tayta Alberto Fujimori paymi riki rimarin kay mama Boluartemanta kaynampata rika mama Boluarteqa por acuerdo del partido del Fujimorismo tiyakunqa hasta 2026 nispa kay rimasqanchikta ña chiqapchamuchkankuña chaytaqa riki haymaraqmi rimarqanchik kay Boluarteqa chay pacto nisqanta, o sea, convenio, acuerdo chay chayta ruwarun kay Fujimorismowan chaymiki tiyakuchkan nispa nirqanchik rigaw tiyakuchkan palaciopi nispa ya. Entonces kaqayriki chay nisqanchikkunata kunanqa riki paykuna qara uyankuwan manaña pinqakuyniyuq chiqapchamuchkanku riki de frenteta nichkanku rikaw Fuerza Popular yanapanqa kay mama Boluarte kay 2026 pi chay karun tukunankama nispa riki rimarin hinaspataq riki rimarin kay hamuq eleccionpi kay 2026 piqa ñuqam lanzakusaq como presidente nispapas tapas rimarin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mana riki hawapiña kachkan Keikoñachu rinqa un candidato kay 2026 aswanqa riki kay tayta Alberto Fujimori rinqa chaymantata riki kikin rimarikurqa tapuptinku riki aw tapuptinku chaynata nirqa riki astawanqa pim mastaqa tapun pim riki paykunapa chay vocero ninchik rimaqnin yanapaqnin paykunapa favorllanpi rimaq y paykuna cariñochallawan tapuqnin astawanqa riki kay Willax nisqan riki aw Willax chaypi riki yaqa llapan llamkaqkuna kay Fujimorismollapaq llamkaq riki aw chaymantapas masta rimarisunchik riki mas puntaniqchama. Entonces kaypi nichkan riki kay hamuq eleccionpi lanzakusunmi lanzakusunmi nispa riki. Entonces chay kunan yachasqanchik hina kay partido Fujimorismo riki denunciasqa kachkan como organización criminal. Ña juicio riki junio killapi, julio killapi qallaykunqaña, kay chawpi watapi qallaykunqaña riki mama Keikopa contranpi chaynataq caso los cócteles nisqanwan riki chay qullqikunata campañapi riki huñurqaku huk sutikunawan riki ruwachkanchikmi cócteles, bueno paykuna chayna sutinchanku ñuqanchikkunañataqmi riki a ver qullqichata huñunchik imawan pollada, truchada, chaynawan huñurunchik qullqichata riki imachapaqpas pro salud, pro campaña política, pro imaraykupas riki paykunataq riki mana polladatachu, truchadatachu, parrilladatachu ruwasqa astawanqa cócteles, coctelada riki chaypi riki paykuna chay coctelta rantikuspanku ñuqa churaykusaq 1 millón, 20 millones, 30 millones, 100 millones, medio millón, 2 millones, 3 millones chaynakunata churarqaku qullqita. Hinaptin chay empresariokunañataqa mana sutinku kananpaq ñuqapa sutiyta ama publicankichikchu porque yachasqa riki kay empresario yanaparun hinaptin pinqaypi riki quedananmanta riki mana munankuchu hinaspa riki kunanqa pipa sutinpitaq chayna paypa sutinpiña qampa sutikipi 5000, 10000, 20000 churaykusun nispa hukninta hukninta riki minkakuspanku wakcha runakunata riki seguramente propinachaykurqa riki 100 solista qusayki sutikipi kay depositaramusaqku nispa riki riki rispa depositamuqku sutinpi ñuqa tayta bueno ima sutiyuqpas riki churaykuni Fujimorismopaq chay partidopaq churaykuni qullqichayta qatipanku chay depositaqun chay qullqikunata hinaspaqa tarinku ama de casa, tiendayuqkuna, ferreteros, carpinteros, qullqinkuq kanpaschu apenas mikunankupaqpas llamkapachakuchkanku son aportantes del Fujimorismo anchaymi riki chay riki caso cócteles chaymanta riki kachkan proceso qallaykunqaña riki entonces ama chay kananpaq imatan kay Fujimorismo kunan rurachkan wawqillaykuna pallaykuna denunciaron kimsa denuncia kachkan riki kay wiraquchas kay Rafael Vela, Domingo Pérez chay mana paykunallatanchu hapirichin riki chay ex fiscalkunatawan hapirichin incluso Sagasti. Sagasti presidente kaptinqa manam kay mama Patricia Benavides karqachu fiscal, manam karqachu qayna watallamantam karqa fiscal. Por lo tanto manataq chay yanapaqnin Jaime Villanuevapas karqachu riki. Claro, huk lawpi llamkapakurqachik huk lawpi, pero mana riki chay fechaqa tayta Vizcarra presidente kaptinqa mana riki atiyninpas karqachu kay mama Patricia Benavidespaqqa ni nitaq yanapaqninpas ni llamkarqachu riki. Paykunaqa riki llamkakuyta qallakuykun desde mama Patricia Benavides fiscal de la nación akllaykachikusqanmanta punim riki, chaymanta punim riki chay llamkayqa kakurqa riki. Hinaspa riki chayqa riki congresowan políticokuna llapa atiysapakuna huñunakuruspa riki kay Perú suyunchikta riki total corrupcionman haykurqaku riki. Entonces kunanqa imaman hapipakunku chay Rafael Vela, Domingo Pérez, incluso mas kachkan, mas kachkan. Achka Gorriti paytapas hinaspa incluso chay tayta Sagastitapas, Sagasti nichkani, mejor dicho Vizcarra. Sagastitaq mana, manam Sagastitaqa sutinchankuchu Vizcarrata. Entonces Vizcarratapas nirqanikum, kaynarqani, yanaparqanikum nispa. Chayqa procedinñachu wawqillaykuna pallaykuna. Vizcarra presidente kaptinqa ni Patricia Benavidestaqa ni Jorge Villanuevatapas ni pipas, o Jaime Villanueva paytaqa ni pipas riqsirqachu, ni prensa, ni paykunapas atiysapachu karqa. Entonces, pero maymanta chay denunciakunankupaq hurqurunku chay pruebakunata Willax, Willax tapusqa riki hinaspa chay tapusqankunata riki cortaparunku, ya ves, ay hasta hasta Sagasti siempre nichkan, hasta Vizcarrawanpas, ya ves, entonces eso es una organización criminal nispa denunciaykaramun, kimsa denuncian wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq astawanqa ama riki kay juicio kay watapi qallarinanpaq, chaypaq riki wawqillaykuna panchallaykuna mana chay juicio qallarinanpaq, chaypaqmi kaypi kaymanta rimachkanchik, kay horachami kachkan chaymanta mas rimari riki. Chaymanta rimaspa kaypi tayta Gorritipa abogado niriki chay fujimoristakunaqa locoyanchu imataq pasan, a ver. Ari ya chayqa disparate nin, chayna rimaywan pay. Es un disparate. Chay denuncia churasqanku es un disparate, disparate ninanqa riki yanqa yanqa denuncia. Pero imaynanpi chay denunciakunata rurachkan mana chay juicioman rinanpaq hinaspapas riki como Rafael Vela, Domingo Pérez riki sutincachkan hinaptinqa riki como paykuna apachkan chay procesota como fiscal, en caso kay un caso de cócteles, Laura pasa un caso cócteles, chaywan riki a ver paymiki chay parte organizada hinaptinqa payta hurqurusunchik, por lo tanto chay juicio riki demoranqa riki iskay kimsa watatawan. Huk juez, huk fiscalta riki huk juezta churaykachinqaku, entonces huk juez, huk fiscal paykunapaq kastanta churaykachinqa, paykunaqa ninku manam procedenchu, falta kay, faltan wak, mejor archivaykusun chay procesomanta escapanankupaqmiki. Chay kay abogado de Gorriti niki es un disparate, tayta Carlos Rivera. Imaynama kay denunciasqakunaqa denunciakunqaqa, o sea, una organización criminal denunciachkan huk runakunata por organización criminal ama chay juicio purinanpaq. Kunanqa chaynaña wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa chaynaña. Pitapas denunciaron, allá tikraykun. Chaynam kachkan. Manamiki kay primera vezchu pasakun, achkapiñam chayqa pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq kay caso Odebrecht chaymanta riki kay fiscalía mañaykunña hayka kutitataq kay mama Keiko chay Chavarriwan parlakurqa, chaypas kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Kay huk caso, el caso Odebrecht, hukmi chay caso cócteles, cócteles chay campañapi chay qullqi huñusqankumanta. Entonces kay mama Keiko y Fujimorismo riki salvakuyta munachkan, principalmente mama Keikotay salvayta munachkanku porque payta sutinchaspamiki partiduntapas sutinchachkanku como organización criminal riki, chayman salvakunankupaq tukuyta riki artichkanku kay Fujimorismo, hasta yanapachkanraq kay Perú Librepas, astawan kuskanchakuyku apristakunaqa, porque mayor parte Jorge Castillomanta qallaykuspa son apristas, kay Colegio Abogados de Lima chaypi todo abogado, abogadokuna mayor parte apristas kakunku wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynam kachkan kay Secco riki imapiya tukurunqapas, ima chapiya tukurunqapas wawqillaykuna pallaykuna kay Seconaco riki por el poder. Mana chayllachu mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. Kay Comisión del Congreso chaqayriki aprobaykurunku comisión Comisión Permanente del Congreso manaraq chay imaperaqchu manaraq chay pleno peraqchu, pero plenoman pasanqa chaypi aprobarunqaku chay más valorniyuq kanqa riki, pero comisionllamantaraq rimarispa chaqayriki kay informe de mama taytachusmi kay Esdras Medina paypa chay informe ruwakusqanta riki aprobaykurunku hinaspa nichkanku 10 wata chay Junta Nacional Justiciapi kaqkuna kachunku suspendisqa ama imapas cargo apanankupaq nispa riki hinaspataq riki chay huknin chay Junta Nacionalpi kaq payachaña riki chay payachaqa imaynamá watan pasasqaqa kan hinalla Junta Nacionalpiqa chayqa prohibido nispa kunanraq riki a propósito imapas chayqa como venganza política riki kay mama Patricia Benavides fiscal ninkuta hurqurusqanraykuya chayrayku wawqillaykuna pallaykuna. Y pikunataq kaypi ari allinmi chay Junta Nacional Justiciapi kaqkuna riki huchasapa mana allin runakuna ya mana allinta ruwachkanku hurqusunchik chay delincuentekuna nichkanku pikunam otros delincuentes. Fujimorismo, Renovación Popular, Perú Libre, Avanza Paisa. Perú Libre pas kunanja Fujimoriswan maqtachata chaqrukuykunaspa defendinakuchkanku yaqa imapas hinaña wawqillaykuna pallaykuna. Puntataqa riki tayta Castillo presidente Palacio tiyaptinqa maqtachatam Perú Librewanqa riki hawanakuytapas munaqkuchu, entonces kunanñataq comadre, compadre, votopipas igualchalla. Incluso kay mama Susel Paredes, congresista masinku, actual congresista de la República, payriki videota chaqchuykamus ninriki. Kunan riki abogadokuna Junta Nacional Justicia hamuykun congresoman ya defendikunankupaq, pero mana pipas kanchu, congreso vacío. Vacío, a propósito mana rinkuchu chay punchaw riki mana uyarinankupaq, porque ña decidisqaña kachkan kay Junta Nacional Justiciata riki justiciapi kaqkunata hurqunankupaq y chay reorganizacionman churanankupaq, hinaspa paykuna runankuta churaykunqa rikaw. Incluso kayta qunqaykuchkasqaniña kay Fujimorismoqa denuncian mana riki chay Vela, chay Domingo Pérez, tayta Vizcarra, mana chay astawanqa natapas ONPE, Jurado Nacional de Elecciones, paykunatapas hatirichin. Paykunam kuskanchakuykunaspa riki chay organización criminal hasta eleccionpi ganachiwanankutapas riki pinqayman churarullawanku nispa pikakuchkan riki kayna atiy peleakuy wawqillaykuna pallaykunaqa. Perú Librepas kunanqa Fujimorismoña kasqa, Fujimorismoña kasqa, chaynam kachkan. Chaymanta imanintaq presidente de o actual fiscal, mana presidente, sino actual fiscal de la nación wawqichallaykuna panchallaykuna imanintaq, a ver, uyariykullasun. Buenas noches, ciudadanos de toda la República en general y fiscales de todas las instancias, profesionales y personal administrativo del Ministerio Público. Quien habla, como es de conocimiento público, asumió interinamente el despacho de la Fiscalía de la Nación el 13 de diciembre pasado, es decir, hace 70 días. Durante este breve periodo recibí y me hice cargo de 357 carpetas fiscales de investigaciones contra altos funcionarios de la República señalados en el artículo 99 de la Constitución, como son presidentes de la República, congresistas, ministros, jueces y fiscales supremos, miembros del Tribunal Constitucional y de la Junta Nacional de Justicia y el Contralor General de la República. En este periodo, el área de denuncias constitucionales de la Fiscalía de la Nación ha emitido más de 191 disposiciones fiscales, de las cuales 125 casos fueron de carácter definitivo. Se ha formulado 8 denuncias constitucionales contra 3 jueces supremos, 3 congresistas de la República y 2 ministros de Estado. A la fecha, se tramitan más de 243 casos con las nuevas denuncias ingresadas, de los cuales 45 corresponden a congresistas de la República. Dentro de estas investigaciones se encuentran algunos casos relacionados a las declaraciones del testigo Jaime Javier Villanueva Barreto, que son de nuestra competencia, estando a que en ellas están involucrados altos funcionarios denominados aforados. Otros casos están a cargo de la Fiscalía Suprema Especializada en Delitos Cometidos por Funcionarios Públicos. En todos ellos venimos trabajando de manera responsable y objetiva, en tanto que otros hechos de presunto carácter delictivo de estas declaraciones testimoniales han sido derivados para su investigación a la primera Fiscalía Suprema Transitoria de Corrupción de Funcionarios, dado que en ellos no intervienen altos funcionarios de la República. Sin duda, debe saber la sociedad que ningún hecho de presunta relevancia penal dejará de ser investigado por el Ministerio Público en las instancias que correspondan y de acuerdo a la competencia legal preestablecida por la Constitución y las leyes. En el área de enriquecimiento ilícito se ha autorizado a formalizar investigación preparatoria por este delito contra 8 funcionarios públicos. De la misma forma, en el área de denuncias contra magistrados, ADEDEMA, se ha autorizado el ejercicio de la acción penal contra 17 magistrados de diversa jerarquía, jueces y fiscales. Esto por delitos cometidos en el ejercicio de sus funciones, y se tienen más de 60 casos pendientes de pronunciamiento. Sin embargo, pese al esfuerzo y dedicación de los 8.330 fiscales del Ministerio Público de todas las instancias y de los más de 22.000 trabajadores administrativos, el día de ayer se ha hecho público uno más de los proyectos de ley que claramente pretende quebrantar el orden constitucional y democrático, con el propósito de volver a los inicios de los años 90, cuando se destituyó a muchos fiscales titulares del Ministerio Público, con las consecuencias que todos conocemos. Este proyecto de ley abiertamente inconstitucional y arbitrario, evidentemente vulneraría el Estado constitucional de derecho, la autonomía e independencia del Ministerio Público y el equilibrio de poderes esencial en una verdadera democracia. Se pretendería declarar en emergencia y reorganización al Ministerio Público y destituir sistemáticamente a los fiscales de todas las instancias. Y no solamente a los fiscales, sino también al personal administrativo. Pues se plantea que luego de destituir a los fiscales supremos titulares en 180 días, se les debe someter a una evaluación por la Junta de Fiscales Supremos reconformada y separarlos por considerarlos no idóneos. Con una medida de esta naturaleza, lo que en verdad se busca es evitar y frustrar las investigaciones de los altos funcionarios que vienen llevándose a cabo. Y con ello, también de las investigaciones que se vienen desarrollando por parte de los equipos especiales de fiscales, Lavallato, Cuellos Blancos, casos con víctimas durante las protestas y corrupción en el poder. Y además de las investigaciones que se tramitan en los sistemas especializados de fiscales de corrupción de funcionarios, crimen organizado y otros. ¿Acaso ya se tienen listos los nombres de las personas que nos reemplazarían de inmediato como en los años 90? Ciudadanos, los miembros del Ministerio Público rechazamos enfáticamente los proyectos de ley de esta naturaleza. Exigimos que se respete nuestra institución y que sean los órganos competentes legalmente los que investigan a los fiscales que se encuentran comprometidos en actos irregulares o delictivos. No nos oponemos a las acciones que deban adoptarse con fines de reforma y fortalecimiento del sistema de justicia. como la implementación de los 9 objetivos prioritarios de la política pública de reforma del sistema de justicia vigente, donde incluso se prevé la reforma de la ley orgánica del Ministerio Público, que en la actualidad se viene trabajando desde una comisión institucional. Finalmente, invoco a la ciudadanía a mantenerse alerta ante esta situación y reiterar que quien habla no tiene compromiso con nadie, no tengo reuniones ocultas con ningún alto funcionario, tampoco he sido ni estoy siendo coaccionado por persona ni periodista alguno. Gracias por su atención. Buenas noches. Kaqay kaypi fiscal de la nación riki musuq fiscal mama Patricia Benavidespa reemplazo riki rimaykamun y pay cargota hapiriykuptillan nirqani riki como paytaqa mana pipas churachkanchu, tenqa mana pitapas maytapas debikunchu, seguramente allin justiciata ruwaykullanqa nispa justo chayta rimarichkan riki kunanqa llapa denunciakunata puririchkanchikmi nispa. Entonces kay congresoqa riki kay fujimorismoqa mana riki hurquyta munachkan kay Junta Nacional Justiciallatachu, chay Jurado Nacional de Eleccionespi kaqkunallatachu, chay ONPEpi kaqkunallatachu, astawanqa como fiscalninkuta hurqurunku, chaymanta venganzamanta Junta Nacional Justiciata riki imaynatapas harquyta munachkanku. De paso kay Ministerio Público nisqanta, o sea kay fiscalkunapa wasintaya reorganizacionman riki churaykuchkanku riki. Pero mana riki ñuqapas oponikuymanchu allin reorganización kaptinqa fiscal riki kachkan corrupción, corrupción ari chaytaqa riki siempre rimani corrupción fiscaliapi nispa. Mana pipas negakunmanchu, pero yachasqanchik hina kay fujimorismoqa manami chay condicionwanchu chiqaptapuni chay reorganizarusunchik kay fiscaliata allin justicia kananpaq nispachu, astawanqa runankuta churaruspa ama chay investigacionkuna kay fujimorismopa contranpi, chay caso Odebrecht contranpi, kay mana allin runakunapa contranpi, chaynataq caso cócteles chaykuna contra Mama Keikopa contranpi, y llapan chay mana allin congresistakuna denunciasqa kachkanku riki chay runakunapa contranpi ama purinanpaq riki, incluso hina kay mama Patricia Benavides paytapas denunciachkanku riki, kay por organización criminal riki chaypaq riki rimakuchkan riki chay brazo derechollan riki. Entonces ama chaykuna puririnanpaqmi kay reorganizaytaqa munachkanku. Fiscaliata reorganizarinqaku hinaspa kay mama Keikopa nisqanwan churaykunqaku huk fiscalta, huk juezkunata, chay tayta Domingo Perezta hurqurunqaku. Tenqariki chay investigacionkuna riki archivasqa kanqa riki, o mana archivasqa kaspapas puñukunqa riki, investigachkanchikmi, avanzachkanchikmi nispalla riki puñuchikunqaku, hinaptin kay juicio riki mana kay nisqankupi hinachu kay chawpi watapi qallarinqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces tukuyta riki artichkanku ama kay juicio rinanpaq, proteginakunankurayku, incluso Perú Libre riki, Perú Libre chay ukupi kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Kuskanchakuykun kay fujimorismowan hinaspa riki kunanqa llaqtata prácticamente qipanchachkanku y autoridades competentes llamkay munaqkunata hurquyta munachkanku riki. Kaypi nichkan kikin fiscal puni ñuqaykuqa denunciachkaniku lliwllatam chay huchayuqkunataqa, congresistata, ministrota, kay wañuchikuymanta llapachanta apachkaniku nin riki. Pero aunque chaykunata manan riki, claro, investigación kasqanrayku lliwchata ñawinchayta atichkanchikchu porque siempre chay investigacionkunaqa tema reserva riki, pero pay nichkanmi llapantam denunciachkaniku chay huchayuqkunataqa nispa riki. Y rimarisqanmi hina allin kanman riki chay procesokuna puntaman puririynin riki, pero bueno, qhawarisunchik, qhawarichkasunchik chaytaqa chiqaptachu chay rimasqanta cumplichkan icha defendikunanraykullachum kay tayta fiscal chaynanpatapas rimakachachkan imaynaya kanpaq riki. Pero lo cierto, kay congresistakuna, kay fujimoristakuna mana kay juicio qallarinanta munankuchu. Y manaraq qallarichkaptin riki tukuyta rurallachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kay congreso nichkanchik Junta Nacional Fiscalta, chaypi llamkaqkunata hurquyta munachkanku, kay fiscaliata reorganizacionman apaykuchkanku. todo arte wawqillaykuna pallaykuna mana juicioman rinankurayku. Chaymanta imanintaq, a ver, Junta de Fiscales Provinciales paykuna nichkanku riki rechazanchikmi chay proyecto de renovación popular de Jorge Montoya, chay reorganización nisqan rimayllawan paykuna riki hurquwaykuta munachkanku nispa paykunapas rimarikunku rikaw. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna, incluso Colegio de Abogados de Ayacucho chaymantapas rimarinku manam allinchu chayqa nispa rikaw. Imapiya kaykuna tukurunqa wawqillaykuna pallaykuna nillallam chay riki guerra por el poder chay riki kakuchkan desde mama Keiko perdi qallarisqanmanta. Y chay manamiki mama Keikoqa perderqa kay tayta Castillowanchu, sino puntata tayta PPKwanraq, chaymantamiki kay fujimoristakunaqa tukuyta rurachkanku mama Keikota presidenteman haykunankukama rikaw, haykuruspañach kusisqa tiyarunqaku rikaw, chay kusisqa tiyarunqaku astawanñachiki yaykuruspaqa riki altopi uyachayuqllaña puntapi qasquyuqllaña llaqtataqa riki ñitikuykuwasunchik, llaqtataqa sarutyakuykullawasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay fujimorismoqa mana nunca yaykunanñachu masta kay atiyman. Kunan qawachkanchik congresopi kaspallaraq, mama Keiko candidato kaspallaraq, líder de fujimorismo kaspallaraq tukuyta rurachkanku astawanñachiki yaykuruspaq wawqillaykuna pallaykuna. Fujimorismo congresopi, fujimorismo kay ejecutivopi hinaspaqa lliwchiki deshacerunqaku llapa kay institucionninchikkunata, hinaspan munasqankuta rurakunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna, chaykunata mana permitinanchik por algo son llapa instituciones autónomos, son ocho, hayka poderes, seis poderes del Estado, chay seis poderes del Estado chay cada uno llamkananku, pero manan chayta qawachkanchikchu riki, pero kunanqa último poder riki sayapachakuchkanraq riki, aunque kay fiscalía ña makinkupiña karqa, hinaptinmi Patricia Benavista hurquruptinkuqa riki perderunku chay atiyta, hinaptinñataq riki chay atiy perderusqankuqa mejor chaynaqa reorganización cuentollawan qarqurusunchik kay fiscalkunata kaqlla riki huk musuq Patricia Benavides ninchikta churaykunanchikpaq nispa artichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki kay caso de magníficos ediles, los mágicos de Ayacucho, chaymanta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna nichkanku riki mana kanraqchu sentencia paykunapa. Chaypi involucrasqa karqa incluso pasaq alcaldenchikpas rikaw, pero payqa hawapi karqa rikaw, detenikachikusqan rikaw, 1 de enero lluqsikaramurqa rikaw, kachaykamurqaku, mana kikillanmantachu lluqsimurqaqa, pero kachaykamurqaku, lluqsikaramurqa rikaw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna, pero karqa riki alcaldekuna chaypi kunan pasaq punchawkunakama watasqa rikaw con prisión preventiva. Hinaptin kunanqa kachaykamunku por exceso de prisión preventiva o exceso carcelaria. Kunanqa hawapiña kachkan wawqillaykuna pallaykuna chay mágticos de Ayacucho, justicia kanchu. Mana justicia kanchu, chay corrupción paykuna, chay organización criminal rikaw munasqankuta ruwakurqaku, investigaq tukunku, ari, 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 may imapas kanchu, sentencia kanraqchu por exceso carcelaria kachaykamunkuña wawqillaykuna pallaykuna. A los ex alcaldes involucrados. Pikuna, principalmente kay tayta Adriel Valenzuela, ex alcalde de Jesús Nazareno, rikaw. Chaynallataq riki Juan Carlos Velázquez, igual ex alcalde Jesús Nazareno. Chaynataq Tomás Gregorio Cabrera Risco, ex alcalde de Acocro, chay kimsan ex alcaldekunata kachaykamunkuña. Vinchos alcalde chaytan hawapi karqa. Paytapas kachaykamunmankuña karqa, seguramente ukupi tiyaptinqa, como hawapi kachka, ya, tranquilo, yachakunchu rikaw. Inocente, todo inocente payqa riki. Pero chay ukupim listasqa karqa rikaw. Mana qunqananchikchu. Saluditos para ex alcalde de Vinchos, tupaykuchkarqani igual. Aunque rimachkanchik paymanta, pero la amistad no se pierde. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chay movimiento regional hatun tarpuy, chay organización criminal kasqa rikaw, munasqankuta ruwakusqaku, paykuna kay proyectonchikkunawan rika llaqta qullqinchikkunawan. Porque kaypi paymanta imaynanpi rimachkani, porque sutinchasqaraqmi kachkan, kaypi nichkan ex alcalde de Vinchos, Chiara, Acocro, Anco, Jesús Nazareno, nispan sutinchamuchkankuraqmi, wawqillaykuna pallaykuna, manam ñuqaqa riki chiqnisqayraykuchu, manam ñuqaqa riki ay, tiene maynataraq riki nispa wakinnikichik nimuchkan, manam chayraykuchu wawqillaykuna, porque kay publicacionpimiki hinallaraq sutinchamuchkanku, hinallaraq sutinchamuchkanku, kay pichqan distritunchikunata, Jesús Nazareno, Vinchos, Chiara, Acocro y Anco. Los magníficos ediles, masta kay programa sutincharqanchik los mágicos nispa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay asuntokunata riki avanzaykullanchik astawanqa kay wañuchikuykunamantañataq ya rimarisunchik. Familiares asesinados, heridos de protesta, paykuna riki kunanqa organizakuykunku hinaspa riki a nivel nacional ña kachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Aunque kay mama presidenta kay Ayacuchopi kaq de la Asociación de Asesinados de 15 de diciembre del 2022 payqa renunciakurunsi chay asuntota imaynata paykuna aparichkanku, posiblemente hukta riki reemplazonta churanqaku, porque payta riki seguramente amenazachkanku chay mama Boluarteman asuykuspa qhasqunmanta laqakurusqanmanta nispa riki pay pay paypa parlaqmasinchu karqa o piya karqapas wakiqninku riqmasinmi nispa hukninñataq riki chukchanmanta chutaramurqa. Entonces posiblemente chaymanta riki amenazachkanku ya chay anchurikuyña ama problema kaychu imatachik nichkanku, porque kikin nirqa wawqillaykuna pallaykuna ñuqa mana sunquymantachu nichkani, kachkanmi grabacionkuna y chaypi kikin nichkan riki amenazawachkanku kaynawachkanku waknawachkanku wañuchisayku chinka upallakuyña seguramente manaña aguantanñachu chaykunata hinaspa riki posiblemente ya renunciakuchkanña riki, pero ima ninqaya chay asociadonkuna rikaw ima ninqaya hinalla sigue ninqachu imayna pimay asumiptinpas chay amenazakunaqa hinallamiki kanqa, porque manamiki paykuna hikutanankuta munanchu imapaq chay wañuchikuqkuna ama uchku wasipi tiyanankupaqmiki kay mama Boluartemanta qallaykuspa. Entonces manaña pipas tuqpiqnin kanqañachu hinaptinqa riki paykuna mas kusisqaña kakunqaku riki, pero sichum pipas tuqpiqnin kan hinaptinqa riki ya justiciapas riki llumpay tuqpipayamuchkan ya chay justiciata ruwasunchik ninqakumiki desde comunidad internacional o instituciones internacionales nisqan ukukunamantapas riki wawqillaykuna pallaykuna chayman kachka kay asunto. Kallpanchakuchunya kay mama presidenta de asesinado del 15 de diciembre del 2022 kallpanchakuchunya mana renunciakuchkarqa mana chaymantaqa masta yachanichu chay renunciankuta ari allinmi renunciakurunki huktaña nombraykusaqku ninkuchu imaynaya manaraq chayta yachaniraqchu wawqillaykuna pallaykuna posiblemente kay kay punchawkuna o hamuq punchawkunapi chaykunata yachachkasunchik, pero ña nichkarqaña ya renunciakuchkanmi nispa riki, pero a nivel nacional paykuna organizakuchkanku rikaw paykuna sutinchaykunku Comité de Lucha Nacional o Comité Nacional de Lucha rikaw chayna sutiwan paykuna organizakuykunku chaypi riki kachkanku kay Ayacucho, Puno principal iskayninmanta riki Ayacucho, Puno, pero chaypitaq riki kachkanku participachkanku kay Cusco law, Andahuaylas law y Arequipa lawmantapas Icamantapas Icamantapas participachkasqaku chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaynañataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay parakuna riki domingo punchawmanta kay ñuqanchik lawmanqa mientras kay yunka lawmanñataq desde viernesmanta yunka lawmanta qallarimurqa ancha para viernesmanta, viernes, sábado, domingopaq kay lawman riki lluqsirami nispaqa yaqa sapa punchaw hinaña domingo, lunes, martes, chisipas parakun sapa punchawllaña wawqillaykuna pallaykuna nispa riki chay ancha para llumpayta afectachkan llaqtanchikkunata. Arí, chay domingollapiraqmi kay Huamanga llaqtata afectado, chaymantaqa ancha anchata riki lunesllata parlarirqanchik riki, kay Picota lawta nisun pararuptin hasta lluqllakunapas lliw riki kay Picota wayquntaqa nisunchik ya kay paradero reservorio, chay paradero Quilla ninku chay urankuna riki, repartición Picota tukuy chaykunata riki lliw tiurullasqa wawqillaykuna pallaykuna uraykunamanpas riki lliw pasarullarqa, pero antes centro lawpiqa manaña ancha sufrirqakuñachu por alcantarilla kasqanrayku riki. Entonces kay hanay lawkunamanñataq riki afectarurqa, incluso huk wasiman yaykurullarqa, hinaspa riki paqwayta riki qalapanparun mamitapata kimsa kimsa pichqa pichqa nin pichqa wawayuqpata huk willkachayuqña kasqapas chay wasinman yaykurusqa qalapanpayarachin wawqillaykuna pallaykuna. Fíjense riki mana imachampas kanchu, manas paqway imachampas kanchu yanapakuytaña riki mañakullachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay Huanta lawpipas igual, Huanta lawpipas kay kimsa punchaw para riki afectaron kay llaqtakunata riki Cunya, Iquicha, Jano, Carhuaurán, Llaqtán, Panti y Chupas, Chuyas, mana Chupas, Chuyas. Chay llaqtakunatapas igual wawqillaykuna pallaykuna afectaron, wasikunamansi yaykurun, kaypis huk wasi kachkan riki, pipa wasichanña kay huchapi, prácticamente huchapi ukumanpas yaykurqa kayqa riki sutilla. Aqay kay wasitaqa tuñiykachisqa kanpas, tuñisqa kachkan, fotuta riki hurqunakuykunku. Aqay kay tuñisqa kachkan kay allin wasiraqmi kasqapas, pero kunanqa manaña valinñachu. Mana chayllachu kaq kaypi huk calaminapas kaypi wasi kachkan calamina hayparusqa wawqillaykuna pallaykuna kaypi corral chayuq kachkan hayparullasqa. Kay chakatapas, kay chakatapas hayparuspan aparus, entonces kay distrito Uchurajay lawpas igual wawqillaykuna pallaykuna afectasqa karullan riki kay ancha parakuna chayamusqanwan. Chaysi riki mañakuchkanku kay llaqta ñawinchamusqaykuna, chaynataq Uchurajay distritopas provincia Huantamantaya yanapakuyta chayachimuwachunku nispa. Chaynataq riki chayachimuwachunku desde gobierno regional de Ayacucho y mancomunidad municipal Amubray, y chaynataq riki desde gobierno central mañakuchkanku yanapakuyta riki. Kachkanchik chay aslla kaspapas chay presupuesto kay fenómeno del niño nisqanpaq churasqanku chaykunawan ya riki yanapallachunku wawqillaykuna pallaykuna. Arí, ancha anchatam afectarurqa wawqillaykuna pallaykuna domingo paraqa, lunes parapas, igual martes parapas. Kay Pinchosmanta Paqchaman rina chay uran, uran chay qispina rumi rumillaña kachun waqta chayta lliw rumikunata wichiykachimusqa. Domingo wichiykachimusqa limpiarullanku, lunestapas pararamun, kaqlla taparon chaytapas limpiarullanku, chayna kachkarqa. Igual kay Vía Los Libertadorespas rumillaña, ranrallaña, manam pipas chay rumillantapas haytaykuyllapas haytaykullanchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan kachkan kay Vía Los Libertadorespas riki. Vinchos zona eso riki alcalde limpiachichkarqa chay rumichankunataqa, pero limpiarachiptinpas kaqlla tuta paramuspan kaqlla rumikunata kachaykarimun riki wawqillaykuna pallaykuna como ya ayrichallaña parachaykamun mayllachaykuna rumikuna riki ya carreteraman ñanmanña riki wawqillaykuna pallaykuna chaywanqa riki accidente de tránsito nisqanpas karunman. Manam chayllachu afectasqa wawqillaykuna pallaykuna, astawanqa kay San Miguel Lamar chaypipas chaqay riki pamparusqa riki wasintinta wawqillaykuna pallaykuna warmakunata, huknin iskay watachayuq, huknin pusaq watachayuq wasin wichikuykurqa riki wawqillaykuna pallaykuna tuta riki tuta tutami paramuchkanqa manam punchawchu. Domingomanta qallaykuspa tutan riki alli allinta riki hasta achikyaypaqwan riki parakun riki chaypi wasi wichiykullarqa wañukullasqa chay iskay warmakuna chayta riki ña pampaykullankuña wawqillaykuna pallaykuna. Maypi chayqa karqa astawanqa kay distrito de San Miguel, provincia Lamar lawpi riki. Chaqa chay muhu Huascarpata nisqan hampukuykunman kasqa, hinaspa riki wasintinta ñitirurqa kay warmakunata wawqillaykuna pallaykuna. Chayriki kay tayta Félix Campos Lapa taytan riki aw, warmakunapa taytan, seguramente pampananpaqpas mana qullqichallan kanchu, yanapakuyta mañakullachkan riki, mana riki kanchu y hawa pampapiraq quedarunkuqa y siempre yanapakuyta riki mañakullachkan antes riki payqa kawsachkan, warmichanpas kawsachkan, pero warmakunata riki wañurachillan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki kay distrito Tambo nisqanmanta rimaspaqa kaqayrikaw centro poblado de Chalhuamayo, Bajo, Vicos, chay centro pobladokuna kay distrito Tambo lawman perteneceq kachkan afectasqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay pasaq punchaw parakuna riki anchata afectarullan, daños materiales, kawsaykunatapas lliw tiurqun, lliw aparqarin wawqillaykuna pallaykuna, ñan purikunatapas igual maymi tiyunantaqa, maymi qaqapa hampunantaqa utaq lluqllapa hamunantaqa lliw afectarullan. Yaqa lliwpi chayqa afectación wawqillaykuna manam kay zonalla niswanchu, pero paykunapamanta parece rimarinamiki paykunapamantapas porque piensaswan kay Vinchullatachik afectaron nispa mana riki igual Tambo lamartapas afectaron wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu. Igual kay distrito de Chaca, distrito de Chaca, igual kaqayrikaw kunan achikyaqmanña, kay kunan achikyaqman riki para tukuy tutamiki parakun kaqay kunan achikyayman wawqillaykuna pallaykuna kay distrito Chaca y Pachanca, chaypi llaqtakuna yaku chawpipi rikurirullanku, tiyurun riki wawqillaykuna pallaykuna, lluqlla riki wawqillaykuna hayparun wasikunaman, tarpukuykunaman, uywapa wasichankunaman, chay galpones ninchik riki, criadero de animales menores, chaykunatapas hayparun, hinaspansi wakinkunataqa wañurachin wawqillaykuna quwichakunata, wallpachakunata, llumpa llumpay para nispa nichkanku. Mana chayllachu chay mayupas igual mirarikurunsi, chay wayqunkuna chay mirarikurun wawqillaykuna pallaykuna. Paykunapas mañakuchkanku yanapakuyta defensa civil pawarimuchun, claro, como distrito Chaca chaypi kachkan riki defensa civil ninku, pero sapallanchik mana atichkani, pero ya provincia ya pawamuchun, provincia Huanta yanapawachunku nispa riki wawqillaykuna chaypitaq llamkaykullachkankuta igual defensa civil, seguridad ciudadana, funcionarios, trabajador de la municipalidad distrital de Chaca. Kay Ayacuchomanta rimaspa tanto afectación wawqillaykuna pallaykuna, pero chay afectación mana kay ñuqanchik lawllapichu, kay Yunka law, kay Bray nisqanchik, kay Huancayo, Junín, aka Huánuco, igual kay Puno, Punopipas wawqillaykuna pallaykuna ancha afectasqa riki kakuchkan llaqtakuna, wasikuna, wañukuykunapas kachkan kay kaypi qhawarichkanchik distrito de Ayahuanco, hina kay Ayahuanco hina kay Huantalaw riki aw. Ahí está, chaypis wawqillaykuna pallaykuna afectasqa kachkan. Kay riki lliw wayqu riki wasikunamanpas yaykurusqa, kaypi fotuta qhawarichkanchik, ahí está. Wasi punkunta pasaspa lliw wasikunamanpas yaykurullan wawqillaykuna, chaysi riki ama mas afectananpaq pawamullaspanku chay lluqllakunatapas qatinku riki chay kaspikunawan, kay rumikunata churaspanku, canalkunata ruraspanku ama yaykunanpaq allaspan, imaynata ruraspapas riki, bueno, tumpa tumpa pasanapaq hinallachika chaykunata llamkanku porque nishu nishuqa riki, chayna limpiachkaptinkupas rumita tanqachkaptinkupas kuska kuskatapas aparunmanchik, pero igual Ayahuanco, distrito Ayahuanco y Parobamba afectasqa wawqillaykuna pallaykuna wasikunaman yaykurun, wayqukuna riki lliw mirarikurun, puqukurun, kay anchallaña para kasqanwan. Chaypipas igual defensa civil, funcionarios, trabajadores llamkaykuchkanku niriki wawqillaykuna pallaykuna, pero yanapakuysi riki insuficiente ninchik riki, pisilla wawqillaykuna pallaykuna, pisilla yanapakuy. Pisilla kasqanrayku paykunapas riki provinciata mañachkanku, regionta mañachkanku, gobierno centralta mañachkanku, may gobiernos regional pantaqa riki mana atichkanchu ni yanapakuytapas porque personalpas as asllataq riki, Achka kaspacha ya ñuqa kaylaman qam waklaman nispa riki chullanchanakunmankupas riki pero kunanqa riki mastaq llamkarinanku distritopi autoridadkuna wawqillaykuna pallaykuna chayna kachkan kay paña punchaw parakuna ojalá mana paramunmanchu porque llumpaytañataq sapa tutalla hikutakaykamun llumpaytañataq huklawkunaman afectaykullachkan riki kawsaykunatapas anchata riki sasachakuyman churaykullachkan wakiqtaqa yakupachkanña posiblemente riki yakupaptinqa bueno manaña kawsaypas allintaq wiñanqañachu astawan qhilluyarunqaña riki chay yakuparuptinqa riki. Entonces chaymanta kaypi kay reporte Senami nimuwanchik riki kay punchawkunapaq kay kaypi kachkan riki anchallaña puyupa puririynin kay foto satelital nisqan riki chay foto satelital chay siki kunan tutapaq Sierra de Arequipa, Moquegua, Tacna, Puno kakunqa riki tukuy tuta para nichkan wawqillaykuna pallaykuna chaynataq estación Tarata Tacna paykunapas qhawarichkanku mayukunata wayqukunata hinaspa nichkanku riki hasta el momento 38 milímetros chaynatas chay parakuchkan ninku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Andes law riki kachkan ancha parapa afectasqan kay foto satelital nisqan qhawarisqanchikman hina wawqillaykuna panchallaykuna. Bueno, kay wayqukunamanta kay reportes nisqankunamanta rimarinchik y kunanqa riki huk rimariykunamanña riki yaykullasunchik. Ari kaymanta chay as rimaywan tukupaykunaypaq, bueno, kay partilla tukupaykuna mana programa tukunapaqchu, porque programapaq kachkanraq riki dos media hora más de programación. Ari kay punchaw parakunaqa yaqa lliw kay Andes lawtam afectaykullachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay punchawkunapaq posiblemente riki kay sur lawmanta qallaykuspa wayqukunapas activakunqa ninku riki lluqllakunay puririnqa kay costa lawman hinaspa costa law kaqkunata afecta imanmanpas riki maymi afectanankunata riki caso Arequipa, caso Tacna, caso Ica, hasta Ica llaqtatapas tiyunmi riki lluqlla yaykuspan chay inundación nisqanta ruranmi riki wawqillaykuna pallaykuna kikin Ica llaqtata capital riki porque chay Ica mayu riki llumpayta yaku miraruptinqa mana aguantanchu riki chay mayu purinan lluqsikaramuspaqa Ica llaqtamanña yaykun hasta parquinkunatapas lliwtam tiyun riki igual Lima lawpa yachanchikña riki Lima law chay Rimaq mayupa purinan riki chay Huaycoloro, Chosica y norte lawkunamanpas riki entonces qawan qawanlla kananchik wawqillaykuna pallaykuna ima haykata uyarispapas ya pawarinaña ayqirinaña chaykunata punchaw riki qawarinanchik tutaqa riki kaynin waknin lluptinapaq listochallaña kananpaq porque a veces última horaqa manapas atirunchu riki lluptiyta riki chayna qawan qawanlla wawqillaykuna pallaykuna kay ancha parakuna qawanchikpi kasqanwan riki. Chaynata kay Universidad Nacional San Cristóbal de Huamangamanta rimarisunchik chaymanta riki ña paykuna ña preparakuchkankuña riki musuq autoridad akllaykunankupaq ña musuq rectorta akllanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa tayta Antonio Jerij kunankamallañachik karqa riki pero mientras huk musuq rector yaykunankama bueno hinallaraq pay riki tiyaykullanqa ña kachkanña candidatos, precandidatos futuros rector mayqinña tiyaykullanqapas ña sutinchamuchkankuña pay amawtas kanqa pay amawtas ña ñuqa risaq nispa ña amawtakunapas sutinchakuchkankuña rector kayta munanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya kachkanña riki preelectoral nisqanpiña ña achkaña sutinchasqa kachkan rectorman rinankupaq. Pero mana chaymantachu rimarinchik karqa astawanqa kay examen de admisión o proceso de admisión nisqanmanta wawqichallay panichallay. Ñarik hamuchkanña, hamuchkanña proceso de admisión, chay nichkani kunan wata 2024 pis kanqa iskaymi examen de admisión nispa riki rimarillawachkanchik wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynaqa ñas comisión de admisión chayta riki llamkaykullachkanña. Y hamuchkanña riki kay primer examen de admisión hinaspa riki segundoqa riki hamunqa ya segundo semestrepiña wawqillaykuna. Kunanqa riki mana clase qallaykuchkaptin, kunanqa riki chayraqchi vacacionmanpas yaykunqaku riki, ahí mismo chay tukunqa riki chay clasinku, porque como paro paro karqa qaynawta hinaptin riki enero hasta febrerokama kanan karqa y posiblemente tukuy imarunñapas, bueno, chaytaqa mana qhawaykusqanchikchu, pero kaypiqa examen de admisionmantam rimarichkanchik. Entonces kanqa riki proceso de admisión, chaynaqa warmakuna ya preparakuychikyá, preparakuychikyá riki kay examen de admisión rinaykichikpaq, futuros universitarios kanaykichikpaq, chaymantaqa futuros profesionistas riki kankichik wawqi paykuna paykuna. Mana warmakunallachu, payakunapas estudiayta munaspaqa estudiakullawaqchikma. Para la educación no hay edad ninku wawqi paykuna paykuna. Principalmente kay examen de admisión warmakunapa riki colegio tukuykuqkuna paykunami ganaswan kakuchkanku, yo quiero continuar mis estudios superiores nispa riki. Chayta asaltantes, asaltante de carreteros, paykunata riki wataramullanku, awqillaykuna pallaykuna antes riki wataramullanku, paykuna riki llamkasqaku purikuqkunata asaltaspanku kay Ayacuchumanta wak Huancayuman rinapi wawqillaykuna pallaykuna paykunata sutinchamuchkanku riki banda criminal Rápidos y Furiosos. Chaypi watuchaykamullanku tayta Yun Cori Huicho Bendezú, 26 años, y Adam Luber Carhuayanqui Camarena, 36 años, conocido como los Rápidos y Furiosos. Policía chay sutinta churaykurqa, conocido como los Rápidos y Furiosos, dispara, puriykamullanku. Entonces, hapiykamullanku riki kay Policía Nacional Perú, hapikachaykuspanku, paykunata riki tuqpichkanku, qamkunam chay asaltante de carreteras kankichik tramo Ayacucho Huancayo nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa maypi kaqkuna hapirullanku comisaría de Mariscal Cáceres de Huancavelica. Paykunata hapirunku justo asaltachkaqta y makinkupi tarinku armakunatapas wawqillaykuna pallaykuna. Maypis chay hapiramunku kay Acoria Paucará nisqan rakipi, chay rakipi chay ñanpi hapiramullanku kay mana allin wiraquchakunata, chaysi altura Puente La Mejorada, chaypi riki chay watuchasqanku hapisqanku hora riki paykunapa makinpi tarinku municionkunata, sin percutir nin. Chaynataq hukninpa makinpi tarinku riki huk sobaquera, arma de fuego Tauros y caserina con 14 municiones. Chaywan riki paykuna qharillaña riki carrokunata sayachispanku quyllapa ima apasqaykita nispa pasajerokunamantas quitarqaku riki taxiyuqkunamantapas ya celular, qullqi, billetera imatapas atisqankuta riki qhipikuqku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chay choferpa asienton ukunpi tarirunku chaqay celular oro, pasamontaña, billetera, 7000 soles, 7460 soles, chay qullqitapas tarinku. Maleteranpiñataq tarinku, maleterapi, kay huknintaqa tarinku asientopi, asiento ukuchampi, mana asientopipaschu. Y maleteran kichaykunku, maleteranpipas chaqay tarirunku 9940, casi 10,000 soles wawqillaykuna. Entonces llapanqa son, a ver, como 18,000, no, 17,000, a ver, sí, 17,000 soles más nin wawqillaykuna pallaykuna, 17,400 soles chayna qullqitapas kitarullanku kay mana allin suwakunamanta riki paykunapa makinpi chay qullqi karqa. Chay llapa runamanta kitakusqanku rikaw, llapa runamanta waqachispa kitakusqanku chay qullqi riki kakullarqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllatachu tarisqaku astawanqa pachakunatapas. Allin pachachakunatachiki tarisqankuta apakurqaku rikaw, hasta pachatapas tarisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Pay, y paykunapa chay asaltananku chay pasamontaña, chay uyachukuya, uyachuku ninchikmi qichwachapiqa, chapimi chay pasamontaña. Chaynataq celular Huawei, réplica de arma de fuego, lanza kayqa latrocinos, latrocinios, chay latros. Aya, chay mana allin rurayninku nin chay chay. Wawqillaykuna chaywansi chay latrociniosta ruwasqaku. Bueno, chay latrociniota entendinchikchuqa. Mejor chay mana allinta ruwasqaku, asaltasqaku chay. Chay llapa pasajerokunaman qullqichallanta imachallanta quitasqaku, chaynapa más entendinchik. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, chaymantataq riki kay carreterakunamanta rimaspaqa manaña asaltantemantañachu rimasunchik, astawanqa accidente de tránsito nisqanmantaña rimarillasunchik. Patrullero, chayqa patrulleropas puytikurusqa kay Huancavelicaman rina ñanpi, wawqillaykuna, pallaykuna, kay Ayacuchomanta Huancavelicaman rinapi chay patrullero seguramente kallpachallachkarqa riki, kay para parachapi riki lluchkaykachu cunetakus puytikurusqa patrullero, wawqichallaykuna, panchallaykuna. Antes riki mana policiakuna kirisqachu, tumpa takapachakulla mancharisqalla lluqsirunku. Antes mana wañusqakupaschu policiakuna. Suerteyurqa chika, allintacha apallarqaku riki, suma sumaqta chay hapipakurqa imaynanpi chay mana ima ancha sasachakuypis karurqachu paykunapaq riki, pero allinpi hukpiqa riki, allinpi riki, porque wañukuymi riki sasaqa. Kawsaspaq kirisqa kaspallaqa riki allinraqmi qhawanakunchik, rikunakunchik, ayllukunamanpas kutiykunkuraqchi kay policiakuna. Policiakunapas puytikun wawqillaykuna, pallaykuna, kallpasqankupimi kallpankuqa allichallaman purichakunmankuqa. Chaymanta riki más accidentes de tránsito, kayqa riki kay Licapa vía Los Libertadores, kay sector Licapa vía Los Libertadores chaypi chaqaya puytikurusqa riki chay cerveza apaq carro, wawqillaykuna, pallaykuna, camión de cervezas o camión cervecero. Chayriki waqtanparurqa wawqillaykuna, pallaykuna, cunetakururqa nisunchik, mana qaqatachu ripurqa, sino waqtanpalla waqtanparurqa. En vez de yanapanankuta imata ruranku, llapa runa chay six pack nisqanraq hamus, chay cerveza latachakuna manachu hamun, chay paquetisqachakuna, chay six pack riki, o sea, suqta botellachakuna, o sea, suqta latachakuna paquetasqachaya, chaypam six pack suti. Entonces chaykunas kasqa chay camión ukupi, mana cajapichu risqaqa, astawan chay paquet caja plastikuchapi, chay cartonchapi, chay paquetisqachakuna risqa. Chaytas cada uno hapikuspanku apakunku wawqillaykuna chay vecino llaqtakunamanta, riki, incluso carropi puriqkunapas carrota sayaykachispa chay huknin hapin hukta, iskayta, kimsata hapikus apakunku wawqillaykuna, panichallaykuna. Kunanqa chaytachik serviciachkanku riki, gratis. Chaynam wawqillaykuna, pallaykuna, runakuna riki, servicio wiksakuna. Bien, chayna pasakurun accidente kay Vía Los Libertadores, kay Licapa lawpipas wawqillaykuna, pallaykuna. Chaynataq riki antes kay kayman tukuchaykunapaq, antes mana chofer riki ancha sasachakuypichu tarikullan, simplemente waqtanparurqa mancharisqalla, pero ichaqa riki pérdida material, cervezata mana chayachinñachu, manaña kay Huamangaman destinonman o yunkamanchu rirqapas, mayman apamurqapas. Quizá kaynintapas riki waka Andahuaylas law maymanpas, riki yunka lawmanpas apakurqa riki, entonces manaña chayachinñachu riki. Pérdida. Allinmi wawqillaykuna, pallaykuna, tanto qullqi chay empresakuna ruranku chay cervezawan. Bien, a ver, más rimari wawqillaykuna, pallaykuna, más rimari kay programallanchikpi, kaqay kay Huánuco, Lima, más norte lawpi mana kay carretera centralñachu, chaypi empresa wawqillaykuna ruparirusqa. Kaqay rupakuchkan, rupakuchkaqta kama rupachkaqta, pero tukuchaykuchkasqaña, narichallaña faltachkasqa kay altonqa waqtankuna, ya, ima niswantaq kay, manachu yantata kañaykuptinchik carbonllaña quedar yaqa chayna kachkan wawqillakuna, qarallanña, qarallanña kay empresa de transportes GM. Chay GM riki risqa o purin nisunchik ya Huánucomanta Limaman, Limamanta Huánucoman chay kutitikran riki, chay rutan ninchik riki, chay wawqillaykuna paykuna chay empresa chaqay San Mateo nisqanpi kay suqta horas achikyay pachapi chay ruparunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay tumpa tumpata mismirichkaptillanraq pasajerokuna antes lliw bajakurusqaku. Apurawan riki bajamurqaku mancharikuyllamantaña riki aw. Mana apurawan bajamuptinku llumpayta chay nina hayparuptinqa pasajerokunapas kirisqa kanman o wañukuykunapas kanman riki aw. Pero antes lliw bajakaramusqaku manas pipas maypas ancha kirisqaqa kanchu riki aw. Mancharisqalla o pérdida material posiblemente. Bultuchankuta quizá riki rupanpas riki wakiqkunapataq wakiqa chay aysarinallataqa ayqichikurqakupas riki apurawman riki aw. Chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna accidentes tránsito manam wawqillaykuna pallaykuna faltachkanchu maypipas chaypipas fallas técnicas, fallas humanas, fallas mecánicas, mecánicas técnicas igual chica. Bien, wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chaynata riki rimarisunchik kaypi kachkan huk rimari kay yunka lawmanta. Yunka lawmanta kay rimari chaykamullan. Chaytapas ñawinchaykullasunchik ya. Cientificokuna investigadorkuna riki paykunas tarirunku huk hatu hatun machaqwayta, machaqway ninku huk lawpiqa huk lawpiqa ninku maqta uru nispa huk lawpiqa bueno mayna mistipiña nisunchik serpiente. Chayta wawqillaykuna pallaykuna tarirunku astawanqa machullay machuta. Machullay machuta. Chayta tarirunku kay yunka ukupi sacha sacha ukupi mayu ukukuna chay purin riki kay machullay machu. Manas kay urutaqa puntata rikusqakuchu chayllaraqsi riqsirunku. Chay publicaykamurunku riki aw. Hallaron una nueva especie de serpiente gigantesca en la Amazonía nisparaq riki publicaykamullanku wawqillaykuna pallaykuna. Pikuna chay hatun hatun uruta tarirunku kay investigadores de la Universidad de Queensland, Australia, paykunaraq hamusqaku chay uru maskaq, maskasqankupi chay investigacionkuna ruwasqankupi tuparunku riki chay uruchawan riki aw. Hinaspañataq ya paykuna ya riki publicaykaramunkuña. Paykunas yaqa chunka punchaw yunkapi purisqaku. Imakunatas taqwichakuspanku riki aw, rumichakunatas tikra tikrarisparaq riki aw. Ima uruchakunas kachkan nispa, a ver, kay uruchaqa ya riqsinchikñam kaytaqa, kayqa ya riqsisqaña kayqa, a ver, kayqa riki taksa maqta urucha riqsisqañam kaypis, kayqa tortuga, chaypis riqsi, kayqa pisqucha, kaypis riqsi. Kayqa machullay machu culebra kakusqa, mamallay, esto es nuevo, esto es nuevo, nispa publicaykamunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki llamkaykullachkarqa, a ver, mana llamkaykusqankuta chay zonatara riki, maypi chay región Bamero, territorio Bayawi, Warawan, mamallay mama kay sutinta atinchu rimayta. Warauni, Warauni, chay llaqtap sutin. Amazonía ecuatoriana, Ecuador lawpi chaytaq tarirunku. Tensi mana sapallankuchu chay investigadores australianos purisqaku astawanqa riqsiqkunawan riki aw, chaypi chay riqsiqkunata riki contrataykurqaku, paykunata riki sutinchanku riki cazadores locales. Paykunawansi puririsqaku riki chaypitaq llamkaykullachkarqa tayta Amauta Brian Fry, biólogo de la Universidad de Queensland, equipo líder equipo de la expedición. Paykuna yaqa chunka punchaw mayuntaraq, mayu patantaraq, yunka ukuntaraq purillasqaku. Y chaysi chay yaku ukupi tarirunku, yaku ukupis kay culebraqa riki hawka purikun. Mana pipas rikunchu putka yakuchapiqa astawanña rikunkuñachu. Chaypi tarirunku riki wawqillaykuna pallaykuna kay machu uruta. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programa. A ver, kayta riki masta rimachaykuspanchik. Hayka metros chay? 7.5 metros, 500 kilogramos. 500 kilogramos, chaynaq mama, casi media tonelada. Media tonelada chaynatas llasakun kay culebra wawqillaykuna pallaykuna. media tonelada. Chaymi nichkanku riki ancha llasakuq, la más grande, la más pesada, la nueva especie recién registrada nispa kunaraq kusiwan churarimunku wawqillaykuna panillaykuna. Puntakunata kay culebrakunata tarisqakus, kan riki machu machu culebrakuna, pero chay culebrakunaqa haykallatas llasan, un cuarto de tonelada, haykan chay un cuarto de tonelada, 227 kilogramos chaynallatas llasan punta culebrakuna, chaynallatas tupusqaku. Chaynataqsi que sayayninpas 8, casi 9 metros de largo hasta 1.11 metros de ancho. Chaynakama riki puntata tarisqaku. Kunañataqsi más llasay llasay puquy puquyta rirunku, así media tonelada wawqillaykuna. Chayna científiconchikkunapas riki investigachkanku. Chaynataq tukupananchikpaq, porque kachkaraq achka rimari, a ver mayqinata kay qhipaykullachkan Magali Solier, kay urachaqman aya, kay hukchantaq rimachaykusunchik. Kaychataq rimachaykusunchik. Kay Punupi wawqillaykuna pallaykuna riki huk ferreteriaman risqa huk warmi hinaspa riki rantipakusqa. Rantipaya kaykunata kaykunata nispa riki como cualquiera, hinaptinsi chay pagaykusqa mana allin qullqiwan chay falso qullqiwan. Hinaptinsi riki a ver qhawapayachkas qhawapayachkas musyarun nispas qhipanta hatin riki warmita hayparun. Nispa warmita riki anyan imaynam falsotaq quwanki falsochu kay original chay discutinankukamañataq chay warmipa parlaq masinkuna chay cómplice ninchik riki chay. Chaykunañataqsi yaykurusqaku cajaman, chay dueñoqa riki peleachkan kay warmiwan, chaypi aguanakunankama chay parlaq masinkunañataq cajaman yaykuspanku apakusqaku qullqita 2500 solesta wawqillaykuna pallaykuna. Tinsi chaymanta riki kutirin hinaptinqa ya qullqiqa kasqañachu sutilla riki sutilla kicharachkaqta riki qullqita waykuptin kanñachu qullqi hinaptin aymisu hayakuspan llapa llaqta runawan hapirunku kay warmita riki. Chay llapa bultuwan riki mana apurawman lluptiyta atirqachu. Hapirunku hinaspas postiman watarullasqaku wawqillaykuna pallaykuna hinaspa riki nisqaku ya qullqita kutichimuway qampa parlaq masikikunam suwaruwan nispa. Primeronpiqa negakurachiki piamaya ñuqaqa riqsini kaynawan nispachik negakura riki. Watarusqaku postiman manachum kutichimun qullqita chay parlaq masikikuna kañaykusayku kaypi wañurachisayku nispa amenazaykusqaku wawqillaykuna. Postiman watarusqaku hinaptin riki ya celularta qhawaykuptinku chaywan qayan riki kutichipamuychu qullqita wataruwankum postiman kaynallaqa wañurachiwanqakupas ama hina kaspa nispa tiya chay cómplicenkuna karqa kay warmipa. Chay qullqitaq kutiykachimusqakus wawqillaykuna chay cercanpis bañopi yana bolsapi dejaykullasqaku. Tinsi riki dueñon chay qullqitaq yupaykun arí completom kachkan nispa chay warmitañataq entregaykunku riki serenazgomanña riki serenazgo qamkunaña ya kay warmita imatapas haykatapas ruwakamuychik serenazgoqa riki ya policiamanchik entregaykullarqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq hamuchkanña Semana Santa wawqillaykuna pallaykuna Semana Santa. Hinaptin riki kay Huanta lawpiqa ña kachkanña riki mamacha wawqillaykuna pallaykuna. Pim chay mamacha kay actriz Magali Sulier. Paysi kanqa riki imagen, imagen de promoción de Semana Santa en Huanta. Mama Magali Solier riki paypa uyan puririnqa llapa afichikunapi, publicacionkunapi. Paypa uyanta riki hapiykullachkanku kay Semana Santa nisqan promocionanankupaq. Entonces ña Huantapiqa kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Paysi lluqsinqa riki afichikunapi, videokunapi chay Semana Santa Huanta nisqanta promocionaspa. Seguramente sumaqchakunata riki publicamunqaku riki chaytapas riki qhawarichkasunchik publicaykamuptinku. Con eso ya tukupayninmanña chayaykullanchik wawqillaykuna pallaykuna, kunallan riki ripuchakunqaña riki FMnchik o ripukunñapas quizá. Bien, ñuqallaypas aviakullasaq ripuchakullasaqñaya paqarinñachiki kutiykamuchkasaq más willakuykunata qhiperikuykuspa. Ripukullani.